Иҫәнгилде ауылында тыуып үҫкән, бөгөнгө көндә Аҡъяр ауылында йәшәүсе хөрмәтле хеҙмәттәшебеҙ Фәнилә Фаил ҡыҙы Башированы матур йәшлек юбилей менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ҡәҙерлебеҙ тәбиғәте буйынса ифрат алсаҡ, киң күңелле кеше. Арабыҙҙа барыһына ла ҡарата ихтирамлы, үтә иғтибарлы булыуы менән айырылып тора. Йәш кенә булыуына ҡарамаҫтан, яҡын кешеләрен йылы һүҙҙәре, тәмле татлы аштары, бар булмышы менән ҡыуандырып йәшәй ул. Аҡъяр телевидение асылғандан алып эшләгән Фәнилә Фәил ҡыҙы тәүҙә алып барыусы вазифаһын башҡара. Үҙенең наҙлы, һөйкөмлө тауышы менән район халҡының күңелен арбай. Ул телевидениеның йөҙөк ҡашы тип әйтһәк, яңылышмаҫ инек. Бөгөн ул бай тәжрибә туплаған яуаплы, дәртле йәш хәбәрселәрҙең береһе. Уның ниәте менән бихисап фильмдар, тапшырыуҙар донъя күрҙе. Фәнилә Фәил ҡыҙы республика, Рәсәй кимәлендә конкурстарҙа бик әүҙем ҡатнаша, призлы урындар яулай. Ғүмеренең күркәм байрамы менән тәбрикләп, беҙ хеҙмәттәшебеҙгә донъя именлеге, рух күтәренкелеге, ныҡлы сәләмәтлек теләйбеҙ. Артабан да шулай барыһын да һоҡландырып, ҡояш нурындай балҡып йәшә. Киләһе көндәреңде лә тик яҡшы хәбәрҙәр, изге кешеләр уратып, өйөңдәге бәхет нуры, яҙ йылмайыуы бер ваҡытта ла китмәһен. Ынйы бөртөгөндәй ҡыҙың Алтынай өсөн һәр ваҡыт шулай иң яғымлы әсәй, яҡындарың өсөн ярҙамсыл, изге күңелле туған булып ҡал. Артабан да шулай яҡындарыңды һөйөндөрөп, һәр ваҡыт шулай изге күңелле, ярҙамсыл булып ҡалыуыңды теләйбеҙ. Һәр көнөңдө тыныслыҡ, күңел көрлөгө биҙәһен. Тормош һине һис көтөлмәгән ҡыуаныстары, уйламаған бәхет шатлыҡтары менән һөйөндөрөп торһон. Һәр ваҡыт шулай изге күңелле, ихлас һәм көслө рухлы булып ҡал. Ҡатын-ҡыҙҙың бар бәхете һөйгәнендә, балала. Тулы тыныс булһа йәне, ул йәп-йәш килеш ҡалала. Үҙең биҙәк был донъяға, сәскәләр атҡан бер гөл. Ҡояш һиңә һөйөп баға, һин дә йылмай, һин дә көл. Хөрмәтле Фәнилә Фәил ҡыҙы, йәшлек байрамығыҙ, күркәм юбилейығыҙ ҡотло, бәхетегеҙ нурлы, эштәрегеҙ уң булһын, бар хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын. Киләһе йыр бөгөн бары тик һеҙҙең өсөн яңғырай. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Тылсымлы бәхет ҡошон үҙем бер күрһәң ине, төштәремә булһа ла ул килеп керһә ине. Ышанамын ниңәлер шул ҡоштар барлығына, ҡасан да бер мәл килеп ул мине табырына. Ысындармы, юҡтармы, бар тиҙәр бәхет ҡошо, уны күргән һәр кемдең әйләнә икән башы. Баштары әйләнә ти, төрлө татлы сәбәптән, әхиәти мөхәббәттән, көтөлмәгән бәхеттән. Тылсымлы бәхет ҡошон үҙем бер күрһәң ине, төштәремә булһа ла ул килеп керһә ине. Ышанамын ниңәлер шул ҡоштар барлығына, ҡасан да бер мәл килеп ул мине табырына. Мөғжизә менән тулы был донъя беҙ йәшәгән, шуға ла барҙыр бик күп серҙәр тик беҙ белмәгән. Ҡабул була хыялдар, күңел биреп теләһәң, бәхет ҡошо килер ҙә моңло йырҙар көйләһәм. Тылсымлы бәхет ҡошон үҙем бер күрһәң ине, төштәремә булһа ла ул килеп керә ине. Ышанамын ниңәлер шул ҡоштар барлығына, ҡасан Ҡошо.